This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del mga noticias. Aumento COVID positive yarista na ciudad. Mucho Tamurina ciudad relataw na COVID. Warning zone el occupancy rate del hospital relataw na COVID. Plano para isolation facility ta prepara. 15 barangay na ciudad tiene mga alto kaso de COVID. Este porsyon taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna. Yo si Noning Antonio. La primera noticia esta noche, na último día de la semana, tiene también COVID active case el ya registra na ciudad. Taki el report. Ya subió otra vez na 444 el active case na ciudad ese tiempo. Na data del Zamboanga City Task Force COVID-19 Data Tracker ta habla que desde septiembre 17, 2020 tiene también aumento 29 el active case y abrir otra vez el total na 444 active case na ciudad. Tiene también aumento 2 recoveries y tiene total de 999 el recoveries mientras 71 también el deaths. Total confirmed case tali ahora na 1,514. Na sectorized COVID cases, puede observar que fuera que alto pa siyempre el magakaso estaba na comunidad que tali ng 1,102. Puede también observar que tiene pa 17 caso desde el mga detention facilities de la autoridad este tiempo que posible subi pa por causa con el alto número del mga detenidos na mga estasyon de pulis que imposible para implementar el social distancing. Tiene pa ahora el 442 pending result. El positivity rate tali ahora ya subió otra vez na 13% dentro lang solamente del 2 días desde el 12%. A mediante el manada recovers que registra aquí na ciudad. Desde el septiembre 17, relatado de COVID-19 y revela el Departamento de Salud acerca con el mal noticia, en particular con el mortality rate aquí na región. Base na datos del DOH, el ciudad de Zamboanga aquí na región 9, el tiene alto número na mortality de COVID-19, donde alcanza na 75. Según con Dr. Dennis Dacayanan, el medical officer del Department of Health, que mayoría maga de edad que admitido na hospital el Ketamuri. Mientras tanto, na warning niya según el occupancy rate del hospital relatado na COVID-19. Takil storia di Shocking Paler. A mediante con el ta continua subi caso del COVID-19 aquí na rehiyon, base na datos del Departamento de Salud y alcanzaya na warning zones el occupancy rate del hospital. Especialmente na presente tiempo el Zamboanga City Medical Center que uno na maga-referral hospital para na maga-COVID-19 patients si alcanzaya na mas di 57% el di la occupancy rate ese sigun con el medical officer del Departamento de Salud, Dr. Dennis Dacayanan. Asigun kunele, maski na warning zone ya el ZCMC Hospital, taprikura lang syempre sila ase manera para akomoda kon el mga pasyente que afektado kon el virus, donde tan converti asigun kon el di ila mga wards para pone kon el mga pasyente del mencionado enfermedad. Kung mapapansin niyo po sa ating report, mayroon po tayong, umabot na po tayo sa warning zones pagdating po sa occupancy rate po sa ating mga dedicated hospitals po for COVID-19. Kung mapapansin niyo po sa inyong screen, nasa 57.9% po ang occupancy rate na po sa Zamboanga City Medical Center. Ang ginagawa po dito ng CCMC, pag kailangan na po magdagdag ulit ng mga beds na naka-allocate po sa COVID-19, magdadagdag po sila or magko-convert po sila ng kanilang mga wards para maka-accommodate po ng ating mga pasyente po na COVID-19 related po ang mga kaso. Ese asigon el uno manera para umintah el magakama para na mga kaso relatado con el virus. Shocking Paler, Dateline, Zamboanga. Y habla el ingeniero de la ciudad, Engineer Christopher Navarro, que ta preparaya ahora el di ila plano y diseño del mga mega isolation facility que ta rimpuha el gobierno local. Según con Navarro, ta preparaya también sila para con el cost and estimate del proyecto. Aumento pa di Navarro que na prioridad del Ecozone el pone con el proyecto y ta rindi gracias al gobierno local con el chairman del Ecozone Raúl Regondola que ya permiti manda usa con el lugar para na mencionado proyecto. Mientras tanto, 15 mga barrio na ciudad el tiene alto caso de COVID-19. Taki la historia de Marifi Tamayo. Ya nombra el COVID-19 SAR del ciudad Engineer Al Urao con el top 15 barrio na ciudad con alto caso de COVID-19. Según con Urao, ta incluye aquí el barrio de Taluntalun, Calarian, Tetuan, San Jose Zone 2, Santa Maria, Tumaga, Baliwasan, San Roque, Santo Niño, Campo Islam, Kasanyangan, Mampang, Mercedes y Putik. Según con Urao, más o menos 50% del mga barrio na ciudad el tiene mga positivo caso de COVID-19. As early as next week, we will roll out with the remaining other barangays, no? Kasi amo este diato na advocacy ara, we would like to solicit really the extreme support del diaton mga barangay officials. So este diaton nuevo estrategia ara, which we believe can really help carve out the contagion na di ila komunidad. Si Urao ya habla del martes, ya tiene sila junta con el magabarrio oficiales de este 15 magabarrio y ya enseña kanila qué manera puede contener con el magacaso de COVID na di ila barrio y prevenir que aumenta pa este magacaso. Therein, we introduced our proposal, the este containment strategy plan, no? So, ya imbita kita mga resource person, incluido allí el Diaton City Health, no? Allá si Doctora Ivy, ya ko ya dale con el COVID update, talya también si Doctora Anfredo, aquel diaton head del OPSEN, na, aquel sila tan manage con el diaton contact tracing team. Según con Urao, aunque mucho ya del magabarrio na ciudad el tiene alto caso de COVID, hindi siempre esta razón para poner bajo na lockdown con el entero ciudad de Zamboanga. Siendo tiene también del magabarrio el bien menos el caso de COVID y el otro magabarrio no hay también magaregistrado caso de COVID. Tiene bien draft el OCD, no? First and foremost, na-mention kita ko na OCD, tiene sila aquel mga zoning classification and containment strategy. Kasi we've learned lesson, aquel antes diaton approach, ang lockdown kita dayon del ciudad for causa na cases, no? And then we have to understand, specific na Zamboanga, tiene kita area, mga lihanos barangay, na hindi ka sila bien apektado. Na si man lockdown to entero ciudad, ben kuangge, pianggat el diaton ekonomiya, no? De más temprano, ya menciona el alcalde María Isabel Clímaco Salazar na virtual presser que tiene mga rekomendación estaba na medical sector para man lockdown con este mga barrio. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El Departamento de Salud ta adverti con el público para seguir con mga health protocols mas kinta atende con mga okasyon. Takel report di Shokim Palera. El Departamento de Salud ya dale aviso con el mga vivientes aquí en región con aquellos anda na mga cementerio na Dia de los Santos y Almas. Ese después ya considera el gobierno local acerca con el asunto que será el mga todo cementerio aquí en ciudad. El medical officer del Departamento de Salud Dr. Dennis Dakayanan ya habla que el DOH ya estudia se cosa necesita hacer se tiene mga okasyon por ejemplo na este Dia de los Santos y Almas para prevenir kontahiya con la enfermedad. Sinasabi po ng Department of Health na kung gagawin po natin ang pagbisita po sa ating mga pumanaw na mga kamag-anak, ay please, we have to maintain our minimum health standards. Isa po ito sa tinitingnan po ng City Health kasi po, kung mapapansin po ninyo, majority po ng ating mga kaso ay nasa community. So kung magkakaroon po tayo ng mass gathering tulad po ng maramihang pagbisita sa ating mga patay, sa mga sementeryo po natin or sa mga kung saan-saan pa po, magkakaroon po tayo ng chances na baka nga kumalat po yung COVID sa ating community. So, aviso ni Dakayanan kung aquellos anda na mga sementeryo, no mas olbida ko nila minimum health protocols para protehe con el salud. Shocking Paler, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Payout del SAPTA continua. Geniquido campaign del Ciudad. Butyo quien tabuta basura na sementera de Talisayan. Barangay na Costa Oeste ta continua queda vigilante na Puerte Marijada. Menor de edad cogido na internet cafe. Este y otro mga notisya después de cuantos mga abiso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budgetwise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budgetwise Ayala and Budgetwise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budgetwise Talon-Talon. Budgetwise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready, located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah! Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Ta continua el payout del Social Amelioration Program na cuantos mga barangay aquí na syudad. Presente mga otoridad para asegurar que ta sige mga vivientes con el health protocol. Aquí el report di Emil Tuban. El soldado bombero tanod si pulisya ayuda con el personal del DSWD para queda Pacifico distribuida del Dila Social Amelioration Program alina barangay Digiwan en Anteaga. El personal del Task Force Zamboanga junto con el Bureau of Fire Protection, personal del Police Station 5 na Divisoria y mga tanods, amolya ayuda para queda arreglao el mga gente mientras estos talina di ila pila para recibi con el di ila SAP en Anteaga. Actually, I coordinated with the different of the kita line agencies, kita mina barangay, mga subsidiary Like for example, mga tanods, el Bureau of Fire, itang BSF, Task Force Zamboangueño, kaya man kita attention kaya para man asigit el healthy protocol nga galita dali aton sa second tranche. Asigung kung Cap Estel aka segundo dias del distribuida del SAP, alina su barangay, iya dividi sila na kada son con el mga vivientes para menoraw el mga gente ay anda alina di ila covered court. Actualmente, segundo dia kita no, ayer así kita zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, and zone 5. Este día zone 6, zone 7, zone 8, A and B. So that's why por eso kita menos el gente, kaya por causa, yan divide kita into two groups. Tiene mga 900 LI puede recibir con el dila SAP. Y este grupo ara, el los demás no hay pa kanila llama, Italia na 70% ya el ya puede sila distribuir. Actually, tiene pa siguro kita mga 600 plus na pwede receive from the first tranche. Kasi el first tranche receive kita almost 2,000. So ara, 1,000 plus pa lang. Siguro mga kali kita ng 70%. El barangay man post ko na di ila mga nombre, itamirayalan sila si incluide ba sila. Iamo pa sila ay andaman pila, ilibayo ko ng mga requerimientos para hindi mas sila mambira-bira. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Yaman launch el Risk Communication Team con el Tiene Cuidado program donde un information drive con el COVID-19. Highlights na campaña el Minimum Health Standards y Personal Responsabilidad de proteger con el cuerpo y comunidad contra con el COVID. Un manera también este para expresar concerne na otro mientras esperanzao entra el ciudad na new normal. Taman acorda el Risk Communication Team na publiko para usa mask propio, lavamano y observa el physical distancing. Un simple pero importante manera para estar protegido contra la enfermedad. Mientras tanto, mucho magabasura tabutan na sementera del barrio del Talisayan, rason para manbaha na cuantos maga lugar. Takil report di Marifi Tamayo. Yaman ayudan limpia este magahente con el magabasura na costa ulang del sementera na Talisayan. Reklamo pa del un sembrador kay mucho el quien tabuta basura alina di ila sementera. Tabutaki mga animal muerto. El basura. Bata basura mga kotse tabi nikit lang kita. Eh, sige man man kina. Ataki mga per muerto. Dali ni. El problema nito nila una vez que kotse sa tikurere yo kunele sa kadisu pen namin kure ayun. Puro pa. Kung ba era kita kere karatula ba? Puro nita pagkakitamen. Según con Consel Josephine Pareja, ya dura este problema na Talisayan. Mucho según quien tabuta basura na sementera que na kanto lang del highway. Pero según con Pareja, hasta ahora no hay pa con quien na magaresponsable na acto, el ya puede kuhi. El cosa lang según sila taasegura kay hende de Talisayan el quien taase con este. Tiene mga de pueblo, de vehículo pa, taliba basura aquí mismo ka na mo na Talisayan Highway, na Ayala Highway, tabuta el basura. Ansina, no hay sa kanila pwede pa barangay de vehículo pa. Sí. Tabuta el basura aquí ka na mo, no sabi yo por qué. Tiene man din mucho man gayod mga lugar onde nakadaikwalan barangay, tiene kita mga truck, tiene kita mga onde ta buta el basura, tiene kita mga dia, cuando lang sila pwede buta de la basura. Pero no sabi yo porque aquí kan sila kere-kere na rice field del Talisayan buta el basura. Según con Pareja, tasaka ventaja estos magahente para buta con di ila magabasura na sementera, especialmente de noche, siendo lúbrigo el lugar. Hindi pa pwede kuhi kay beniskuro aquí ka na mo na highway, pati okay. No hay gente. No hay gente, por eso kere-kere sila aquí ka naton buta el basura. No hay también so, puede, no hay también puede poner gente el barangay Alimán para bisya? Yes, no, kasi daw poco lejos sila, okay. Pero tan rubing el de aton barangay. Apelo di Pareja con este mga persona para buta na propio lugar con di ila basura y hindi alina di ila sementera. Siendo hindi lang este peyo para mira, taeng kutsina también este con el sementera que ta servi como source de arroz del Talisayan. Pwede gani kita habla marino, kusa sila ya kasi, di na lang man si siyempre kanila. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, ta continua pa según siempre man monitor el oficiales del barangay el situación de la mar ali parte na costa oeste este tiempo. Notable pa según siempre el alto magamarihada na lamar este tiempo razón para debe bisya banca novay o baka novaya el queda otra vez este puerte. El pag-asa ya habla que afuera el tifón ya afuera del Philippine Area of Responsibility el tifón taliba siempre según el fuerte ulan o el habagat aki kanaton i aura taliba mal tiempo na entero Zamboanga Peninsula. Maga menor de edad yakuhi el autoridad adentro del internet cafe. Takel report di Emil Tuban. El mga tano de pulisya pwede kuhi ko na 18 mga menor de edad talina 2 mga internet cafe ali na barangay Digiwan ayer durante el día la ronsyada ng mga establishmento y mga internet cafe alia sila pwede mira con estos mga jóvenes iya liba sila con este na di ila barangay hall iya mandalama con el mga mayores iya entrega con estos kanila sikap na aktibidad ya dale kanila warning para hindi iya mas ole ay anda pa mga lugar apuera na di ila mga kasa. Kay prohibido pa sila sale ng mga kamino. Yeah, actualmente ayer man apprehend kon mga datong minus kita din mga internet cafe no, together with our barangay tanods and the PNP. So dali your chance, I let them call their parents aquí na barangay. Y también dali aviso kanila kay bawal pa mga bata kay sale afuera del casa. Oo. Kon el mga dueño de internet cafe man issue el police citation tickets kaya viola sila con el protocols del COVID-19. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oh, sige. Ayos. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo, all for 259 pesos. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Huwag masita sa imported rice! Mahalin ang sariling atin! Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! You can never go wrong with a premium deal. Save 90 pesos and buy a dozen premium donuts for only 309 pesos. Available on September 19, 2020 only, from 9 a.m. until 6 p.m. You can have 2 Choco Butternut, 2 Choco Honey Dip, 2 Butternut, 2 Choco Filled, 2 Purple Yam, Prickles, and 2 Choco Wacko. Limited to 2 bundles per transaction. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-104759, Series of 2020. Dunkin' Donuts. Basta ng bayan. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, love ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Pareho ka ba kung Kuya Dudong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya. Ampalaya, iron ug calcium, makataba sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang maalala, ang Talan Herb ay hindi gamot, hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Mirando ng mga notisya, el militar yaman send off ya kun el 4 resto del mga militar quien yaman crash alin nabasilan del Pasaudia. Takiel report. Yale baya para na di ila kadikwalan probinsya y syudad el 4 piloto y flight crew del rescue helicopter del Philippine Air Force ken de mas temprano yaman crash alin nalantawan basilan. Na entrevista con el portavoz del Western Mindanao Command Lieutenant Colonel Alaric de los Santos ele habla que ayer tarde tiene que honra el commanders del Western Mindanao Command con el 4 antes de hace kanila munta na 8 Philippine Air Force aircraft para libra di ila kadaikwalan mga familia. At kaninang alas 12:30 to be exact po, ay nag-send off po kami yung departure honors po nung mga nasawi dun sa aksidente po kahapon, sir. Sigun kun Reyes que hasta ahora sila takri que el mal tiempo ya causa para man crash el helicopter. Hasta no hay puede controlar el piloto con el helicopter y enseguida sky este na monte. Ya puede pa sigun mira mga soldado de Basilan que pakahida ya ese helicopter del Pasaudia alina monte de Basilan. El Magayamuri Airman amukanda Major Jesse Miller de Capastarlac, Lieutenant Mac R. Ferrer de Villamor Air Base Pasay City, Staff Sergeant Miguel Bañas Jr. de Lipa City, Batangas, y Airman Second Class Benedicto Leal Jr. del Zamboanga, Sibugay. Dolorido pa siyempre siguro al militar na insidente, siendo el mismo crew el que instrumental para salva mga bida del mga herido soldado desde el Sulu de mas temprano. Un incidente de puñalada ella ocurrió en Barangay Giwan donde el suegro ya lancha con su yerno. Aquel report de Emil Tuban. Suegro ya lancha con el de su yerno alino barangay de Giwan anoche. Mga alas 10 pasada anoche tatoma el víctima junto con el sospechado y tres otros mga compañero alina celebración del cumpleaños na Daisy Road na barangay de Giwan. Ya tiene caliente argumento este sospechado y el víctima. Ya suplado el víctima con él, por eso ya puede él sacar cuchillo y ya lanza con el víctima. Por eso iba sila con este na hospital. Con el víctima ya puede conocer como si Jerry Pérez, 44 años, y el sospechoso identificado como si Jesús Sansón, 71 años. Todos sila residente de Barangay Giwan. Este caso posible ay aregla lang, kay man pamilya lang sila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El Deputy Regional Director for Operations del Police Regional Office 9, Police Colonel Jan Guiguyo niabla, keta prekura sila kundus el disi personas kundusi el blocking para hindi pwede sali el mag-abductor del Filipino-American iyaginda estos na Sulu. Entrevista con él por medio de teléfono que tiene asigun maga search and rescue operation taas el de la personajes na ayuda también del militar, aliparte na Siraway, Zamboanga del Norte. Arrestado el manmaridable na un anti-drug operation ya conduci. Aquí el report de Emil Tuban. Policía puede arrestar con el man maridable alina Artilin Bolivar durante el bypass operation y un persona también arrestado alina barangay de Recodo. Después con ella puede confiscar mga droga prohibido. El personal del Police Station 11 ya conduci bypass operation ali onde ta vende mga balut na Artilin Bolivar. Ya resulta el arresto de estos man maridable. Ya puede conocer como kanda Emerin Israel, 41 años, y el su esposo si Nasser Israel, 50 años, y un pescador y residente de Barangay Baliwasan. Pulisya puede kumpiska con el dos paquete de sospechoso shabu, tiene valor de 3,000 de pesos. Kanila elibal pulis para alin na Police Station 11 para el investigación. Mientras tanto, el personal del Police Station 9 na Ayala, ya conduce también bypass operation alin na Barangay de Recodo. Ya puede arresta con este si Elias Ariasin. Policía puede confiscar con el sospechado el 9 paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcao sen. Con el sospechoso libal operativa para alina Police Station 9 na Ayala para el propio disposición. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora sa bikital di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta na mga siguiente días. Buenas noches, takial de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible pa siyempre experiencia el efecto del localized thunderstorms, mientras el habagat ta afecta con parte de Luzon y Visayas. Apuera también del Philippine Area of Responsibility, el Tipun Leon. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. El Task Force COVID y el Departamento de Salud continúa pela con mga residente que no olvida el uso de face mask, face shield y mantener el social distancing. Esta es solamente la manera que puede hacer para hindi contagia con la enfermedad del COVID-19. El otro aquí en la ciudad, bien estricto na mga checkpoints, en el pueblo donde mga gente hindi puede entrar na departamento o na mga tienda, sinuay face mask y face shield, y debe na entrada pa lang sige el reglamento del social distancing. Dali también mga pulis, soldado, y mga law enforcers del City Hall, amo kenta sa el runsyada y abrigwa con mga vivientes que hindi ta sige na reglamento. Tapagamulta mga violador. Ese sucede del mga meses pasado. Pero ahora na pueblo, tiene cuantos el mga vivientes el hindi mas tausa face mask, na dila cara y el face shield tapone na cabeza. Ya pasa na frontera del pulis pero no hay llama la atención del persona. Tiene sigun grupo que enta visita na mga establecimiento de negocio para mirar si ta sigue estos na health protocols. Pero ahora siguro el grupo ta descansa por causa bien campante estos na mga negosyo na pueblo que hindi mas ta chequea maskin el body temperature del di ila mga customer. No hay también lingasa, cambia di ila foot bath, maskin bien seco y malodo. Pero si uwi el noticia acerca del COVID, mga vivientes malingasa por causa ta subi el caso de coronavirus na ciudad. Amo se tabla, el falta disciplina y hindi ta coopera con el reglamento contra COVID-19. Por eso hindi leos el posibilidad que llega na 4,000 el caso de coronavirus na ciudad llega al diciembre como cosa ta anticipa el epidemiologist del Zamboanga City Medical Center. Más de 70 personas ya también ella despedí na COVID dentro solamente de 6 meses. Na warning zone ya también el hospital y isolation facility que tiene mga COVID positive. Si no hay kita disiplina, este COVID-19 el continúa siempre mankalayat na diatun ciudad. Un poco de comentario, aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para esta noche. Yo soy Albert Luna. Yo si Doning Antonio. Hasta la siguiente mga noticias aquí na Dateline Zamboanga. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.